Ini ada apa lu pagi-pagi masuk ke tempat juragan gue? Nggak tahu lagi ada acara. Paham? Paham-paham aja lu. Bang, nih juragan gue bilang hilang tradisi dimakan zaman budaya asing lu bakal banggain. Masuk ke tempat juragan gue tukang sopan, jangan rame-rame bikin ngagetin. Sebelumnya saya mohon maaf Bang bila kata kedatangan ayame Bang Patur ame orang tua basater rombongan. Kurang enakin di hati saudara semuanya. Sebelumnya Bang ayah awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari zaman dulu. Emang bener Bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayamnya Bang Patur bikin ngagetin, ayah sekeluarga minta dimaafin. Wah, jadi Bang Patur namanya babenya jauh-jauh kali cuma minta maaf. Hah? Enggak juga dong. Enggak juga. Mau ngapain? Lu dulu pantun dongo, ngapain gue? Bang, nih orang kampung sini bilang jauh-jauh kerawa buaya. Terus? Terus jauh kerawa kemiri. Jadi? Orang kampung sini kepengen tahu, kepengen tanya maksud Bang Patur datang kemari. Emang belum dikasih tahu? Ilmu sholat jamaah. Bang, kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu jalannya bebatuan. Nih ayah datang ame Bang Patur ame orang tuanya, udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Bah, jadi Bang Patur hanya babi tujuan? Iya. Tujuan apa yang kepengen tahu? Kalau bukan lantaran si bidadari kakek bakal nantinya nih Bang Patur berlari-lari. Kalau bukan lantaran empok kuning. Mau tonjok lo. Apa dah Bang? Lu kata juragan gue sayuran. Oh, iya. Oh nuning. Kuning tuh gue tonjok lo. Kalau bukan lantaran Pok Nuning, nih kakek bakal nanti Bang Patur datang kemari. Pok kuning. Lauk nasi kuning. Lantaran Pok Nuning. Jelas. Pok Nuning siapa lu? Maksudnya? Lah, Nuning siapa? Nama aslinya Bang. Tuh kan dulu lupa kan. Siapa namanya? Salah orang kan lu? Pok Nuning Nur Aini. Wah, bapaknya siapa? Kok kayak bikin KJS? Harus jelas. Kasih tahu nama bapaknya Bang. Bapak almarhum. Abangnya pelan banget ngomong. Bapak Jatia. Bapak Jatia. Tolol, mana ada bapak almarhum bego. Oh, lantaran lagi kan. Jelas. Ya lu bilang nama Bang Patur. Kenapa? Kakak salah Bang Patur beli lemari. Jadi. Tapi rusak kuncinya. Terus? Nih, kakak salah Bang Patur jauh-jauh datang kemari. Tapi sekarang juragan gue udah punya. Siapa? Gue lu mau apa lu? Oh ilah. Ini marbot masjid mana nih? Beduk ada di sini nih. Kalau lemari kagak ada kuncinya buru-buru ini pagi abang gantiin. Kalau bicaranya Pok Nuning udah ada yang punya. Kalau Bang Patur demen siapa mau ngalang lu? Ngotot Bang Patur. Cintanya mentok nih. Di kampung Bang Patur nggak ada perawan. Cabe-cabean kudis banyak. Nanya mulu ya. Aduh, ngapain? Yang jelas pengen duduk di pelaminan. Oh, pengen masuk ke dalam. Jelas. Terakhir kali lu gue bilangin sama lu. Kenapa? Lu kalau lewat jalan Kemayoran. Terus? Hati-hati, jalannya licin. Jadi? Daripada satu rombongan sampean, lu pilih mati apa batalin? Kagak bakal gue batalin. Ngotot lu. Kalau nggak ngotot nggak dibayar. Bego. Aduh bener-bener. Lu kalau main tabukin dulu ya. Biarin aja. Lu dendam pribadi lu ya. Mabuknya sakit tolong. Udah nggak apa-apa bayaran 2,5. Bayaran 2,5 bonyok tolong. Sebutin. Mau ngapain? Masuk ke dalam. Jelas. Bang Patur pengen duduk. Hujan duduk datangnya musiman. Jadi pada bulan Asyura. Nih, kalau Bang Patur pengen duduk pengen lu juragan gue punya barang. Mana? Kelapa hijau ditusuk belati, lihat perahu lurus jalannya. Udah banyak jago gue keje mati di dia jadi pukulannya. Iya. Dah cukup. Udah, banyak. Tradisi orang Betawi selangkah dua langkah kudu bisa main pukul. Bapak tuh takut pulang. Punya tanaman sawi badan berase habis main cangkul. Belum sempurna ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Biar gue yang turun tangan. Oh, iya. Biar dobelan dikit dapetnya. Ha, es, ha, tuh, et, ha, het, het, ba, het, ha, wet, cukup. Udah. Ya udahlah. Tenang masa ada gue. Ini hari gue mintang paling jago jedokin di mari. Gue bang. Gue mintang paling jago kenapa garpu agar yang turun? Barang lu. Ji, yang pertama pantang buat gue banyak bicara. Ya. Yang kedua, gue kagak mau ngeliat besan gue ngedumel lantaran lu ngomongin lama. Balik. Gak mau balik gue. Oh, lu gak mau balik? Iya. Gue hitung 1 sampai 3. Tetep gak mau balik. Gue tambahin lagi 4 sampai 6. Gak bakal balik. Gue hitung 1, 2, 3, 4. Bego. Ya SD belajar ngitung lu. Ya lu gak mau balik. Kalau lu gak mau balik, biar gue yang balik. Bego. Gue mau lu dah. Lu pagi-pagi bikin emosi, bego. Kan. Ya tujuan juragan lu kemarin pengen ngapain? Lu punya mulut kan? Punya. Lu tanya aja sendiri. Apaan? Juragan siapa? Juragan gue. Ngapa juang nanya? Lu nggak mau bayaran. Sama dibayar lu. Ya ngapain juragan lu kemari? Nanti juga kan duduk bangku pelaminan. Oh, jadi juragan lu pengen duduk di bangku pelaminan? Iya. Bangkunya gua tebang. Di ambal. Ambal yang gua golong. Di ubin. Ubin yang gua bongkar. Gua taruh mana lu? Di atas beduk. Ji, Jakarta tempatnya macet, terus lahan kosong di daerah Telincing. Ya, gue liatin muka juragan lu pucet, pasti dia lagi nahan kencing. Sembarang lu. Kenapa? Punya gak lu? Emang bener apa kata lu, lahan kosong di daerah Telincing. Iya. Bag apa sih ditaruh di dalam? Ya, maksudnya? Juragan gue pucet bukan lagi nahan kencing, ya, terus tapi lagi nyiapin tenaga buat tar malam. Tahu-tahuan tenaga lu. Gimana lu? Melukut kamu dulu nih. Iya. Anak paling merah dalam muka. Nah, terus aturan takut jadi berani lantaran di sini ada emak gue. Mana emak lu? Mak lu di rumah. Barangan lu. Emang bener apa kata lu kerukut kampung Seruni? Yeah. Anak Palmerah main di dalam WC. Terus? Aturan takut jadi berani, lihat jawara badannya ke orang TBC. Kecil-kecil lu. Ya emang badan lu kecil. TBC gitu ada singkatannya. Lah, TBC apa singkatannya? Sekarang gue mau tanya sama lu nih. TBC, T-nya apaan? Terlalu manis untuk dilupakan. Ya. P-nya. Bolehkah aku memelukmu? C-nya. Cerita kita berdua telah tertulis di ikatan cinta. Ini hari kita jangan main kekerasan dah, kita main pinteran aja di sini. Ajakin gue main pinteran. Ya jelas. Apaan pinteran lu? Kan gue mau tanya sama lo nih. Ada kebo 6. Gue tonton 1 sisa berapa itu kebo? Ada kebo 6. Iya. Lu tonton 1. Sisa 5 lah, Pai. Bego, ada kebo 6, gua tonton 1, sisa berapa itu kebo? Lu yang bego. Lah. Ada kebo 6. Iya. Lu tonton 1, sisa 5. Ya sisa 6 lah. Oh, sisa 6. Lah kan gua tonton dia nih. Tuh, Apa tuh? Biarin. Ji, kalau kata orang Inggris bilang, do you not kandes berak sampai ledes. Biarin. Dan hari jangan pakai lama-lama dah. Emang duit jigo pasang dadu pukul tong tong ke terme. Di hari dua juga pengen diadu tonton rame-rame. Takut pelan kok kedodoran dah. Dia nafsuan, Bang. Hah? Ini hari biar gue yang turun tangan, lu maju sini. Ayo. Hei, kagak punya adab lo barang tua. Gua panggil-panggil, hai hai hai. Lu nggak begitu. Malu-maluin gua aja lu. Lu ngapain tantang-tanteng lu? Kasih masuk lebih baik Bang Patur buat duduk di pelaminan. Apaan? Di pelaminan. Kagak bisa begitu ya, aja. Kagak bisa bagaimana maunya? Kagak bisa. Lu kasih masuk lebih baik dia buat nikah. Kagak bisa. Apaan kata lu? Buat nikah. Lu jangan ngomong nikah, lu tahu kagak artinya nikah? Tahu. Apaan? Nikah terdiri dari 5 huruf kata. Iya, gua tahu. N I K A H. Iya, yang lain apaan? Nilai-nilai dalam keagamaan Islam. I. Ikatan suami istri. K. Keluarga sakinah mawaddah warahmah. Yang A. Antara doa dan air mata selalu tercurah. Terakhir yang H. Nah, nanya mulu. Sakit. Lu kagak punya Lu gak. Gue yang paling tua, Den. Umur lu jauh sama gue. Gue tonjok sama lu. Kesel gue. Bolak-balik gampar lu. Mana panas lagi. Ini main palang pintu jangan pakai tua-tuaan. Gue paling tua di sini. Cari umur sampai paling tua. Gue. Pimpinan lu. Ya udah. Ngomong dikit. Iya emang. Sini lu majuan. Makanya lu sekolah biar pintar. Lu jangan sembarangan. Gue lulus kuliahan. Di mana? UNJ. Oh, Universitas Jakarta. Nasi goreng. Pakai nanya lu. Lu apaan kuliah lu di mana? Lu tanya aja orang sini. Gue lulusan UGM. Oh, Universitas Gajah Mada. Gendong monyet. Bego lu. Bangga banget gue gendong monyet. Biarin aja, gendong malu. Lu ngepek bego, kan ada dua lagi. Makanya. Lagi lu tukang urut dibawa kemari. Mana? Lu tukang urut. Kalau begitu jangan pakai lame-lame, penghulu udah mau datang. Lah terus? Orang hitam Tanah Abang tempel koyo. Berantem ayo. Jadi negara itu. Tanah Abang. Ngaco lu. Sini dulu. Latihan kagak sih lu? Nggak ada tali rapi apa dah. Buat apaan? Dodoran. Lagi celana bapak lu dipakai deh. Ketukar rame dia. Gua bilang celana gue. Aduh bego lah. Emang lu yang bego, gua bilang celana gue dipakai. Kan tadi lu tidur berdua semalam bego. Lu lihat sing dia pletet. Ayo begini. Nah, begini nih. Kasih sayang seorang anak ke bapak-bapak. Najis. Punya nyangkut itu. Anak lu bego pakai tali. Udah capek. Mau. Buset dah. Lu kalau ngegampar kira-kira mana bibir gua lagi sariaman. Gua sakti tangan gue. Sakti. Sekali gampar tuh. Emang tembem dari bayi. Ya lu. Lu marah ke temen lu ke gua. Lah gua mau marah ke siapa juga jadi. Oh jadi lu ambisinya sama gua. Lah iya. Minggir lu. Lah, nanti-nantinya gua minggir. Pulang. Gak bakalan gua pulang. Lu nggak mau pulang? Bersikeras. Lu bersikeras. Sampai di mana juga jadi. Lu tetap mempertahankan yang tempat. Lah tetap. Nggak mau minggir. Nggak mau gua. Gua minggir ah. Kan gua minggir deh ya. Jangan nggak dibayar lu. Eto. Tolong gua bilangin sama lo, kerawak banyak nyamuk anak sawangan joget dangdut. Iya. Kalau gua udah kena ngamuk lo berdua gua bikin gendut. Emang udah gendut, tolol. Saweran tuh. Tolongin. Biarin biar banyak. Oh iya. Orang hari mah royal. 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 Apalagi, tuh. Apalagi tuan rumah no lagi nukerin no. Oh, nukerin duit. Nukerin sendalnya. Kalau dikasih orang tuh kudu doain. Kudu doain. Biar panjang umurnya. Biar panjang umurnya. Sehat selalu. Sehat selalu. Kalau yang nggak ngasih biar kecebur sumur. Orang mah bukan begitu bang. Kalau dikasih apa-apa tuh syukur alhamdulillah, kalau ada tambahin lah. Lebih parah PA. Ayo lo. Lu kenalin nama gua Bongkar Tulen asli anak Cengkareng. Ya. Andai kata ngeliat perawan kagak pernah meleng. Terus ngomong depan gua jangan suka batang-tang beteng-teng, terbatang leher lu gua tukar sama kaleng. Buset deh. Bang jangan suka main alang-alang panan kuda. Ya. Mendingan ini hari lu pulang daripada besok pagi bini lu jadi janda. Jadi janda. Gua kan anak lu tolol mau lu bunuh. Tolong ya anak buka kartu. Bego amat lu. Oh jadi lu nggak ngakuin gua? Ya bukan ngakuin, gua mengakuin. Kalau nyari duit mah jangan ngomong tolol. Besok-besok jangan minta duit kontrakan lu sama gua lu. Gua apalagi lu, kalau motor lu udah pengen ditarik sama dealer jangan minta tambahin sama gua. Lu main hitung kita. Lu duluan. Ayo. Lu dah. Ini terakhir kalinya gua bilang sama lu. Gambang kromong musik rawitan paling asik buat hiburan. Ya. Lu ngomong udah kelewatan, kita buktiin siapa jatuh duluan. Ini hari dibayar pakai duit beneran. Berantem kudu beneran. Awas, ayo. Tuh. Nih, tuh. Buset ya. Lalu mikirin saweran mulu tolol. Gak ada yang ngisain. Gua mah sekaligus gua mah borongan. Borongan-borongan tangan lu kayak pisang Ambon. Jadi jawara mah kudu berbisa. Kudu berbisa. Lebah mana kosong dia isi. Lebah mana kosong diisi. Lah iya. Jadi tuh. Masuk lo. Nih, tuh. Tuh, ya. Ya elah. Tanggung gua kalau ngegampar kanan doang. Temen lu tangannya SPW RW. Iya. Gede banget. Ini hari gua habisin, gua emosi gua. Nih. Banyak tuh tambah itu. Ayo. Awas. Seru. Tuh. Nih. Tuh. Lu mau kemana? Bobo yang mau nyawer tuh. Ya sini Bu, sini Bu. Mumpung ada anjingnya nih. Jangan malu-maluin. Lah kan nyawer. Tahu, kaki bingung. Gue mau ngutin, digetokin, nggak jadi lah. Bro, bersih keras lu. Iya. Wah, tadi gue digampain kagak disawer. Iya kan dia berantem disawer. Beda. Kalau artis mah beda. Gak ada yang merahan, Bu. Lu lemes apa tuh? Kagak, pipi gue udah bengep begini. Soalnya yang main yang bintang film tolol. Lu bapak sama anak enak disawer. Lihat gocap lihat. Mana? Bukan bego goceng. Oh, gocap tuh. Ah, diambil gendut. Itu baru biruan, belum pengantin. Merahan. Belum pengantin. Merahan. Nggak tahu kemana. Ayo, tuh. Belum mau kalah gua kalah saweran Apa lagi Bang Arul. curah? Lu dosa gendut. Gendut. Lu dosa lu. Ditangkep lu. Kenapa? Komnas HAM. Hak asasi manusia. Lah, emang kenapa? Lah bapak lu digampar-gamparin dia kan. Buset, lu buka kartu lagi aja. Kayak terani. Udah. Begitu PA. Orang Orang kalau jatuhin kira-kira. Emang kenapa gua udah kayak nangka matang lu jatuhin? Udah gimana Bang Kiki? Apaan? Kasih masuk lebih baik. Enak bener lu. Ya terus maunya bagaimana? Gua belum jatuh lu maaf ya. Kalau celana gua nggak kedodoran gua maju. Maju lu. Garing malu-malu di sini harga diri gua. Bang Patur. Lanjutin jangan. Hah? Amplopnya tambahin. Lah enak dia yang kawin gua dibanting-banting. Jangan bicara main amplop. Wah. Lagi rokok-rokok kantong Bang. Wah, Bang Patur mau ngeluarin duit. Oh, ya kan? Pak semuanya aja, Pak. Dompet-dompetnya kalau bisa. Pulang lo. Oke. Otot. Lu belum tahu siapa gue. Ya, siapa lu? Lu asal tahu aja. Polisi tidur diam aja gue gambarin. Polisi tidur tolong. Jagan. Gak juga bego. Terus maunya bagaimana? Ya, gua terserah. Hah? Jalan-jalan ke tepi rawai makan kue satu di bulan Maret. Baju lu boleh jawara dari depan ke pintu Indomaret. Lu bawa fisik deh. Biarin aja. Bener kata lu makan kue satu di bulan Maret. Terus makannya jangan berebutan. Jadi, biar kata badan gue kayak pintu ban, gue 3 tahun dalam hutan. Yang ilmu. Ternak babi. Bego lu. Gua kira yang ilmu. Pelite semuanya hitam dipasang buat penerang. Ini hari jangan banyak cerita, kita buktiin siapa Bang Nang. Wah. Bang, berhenti Bang, yang musik lu. Berhenti. Lu nggak jago topeng monyet. Palang pintu. Oke. Baik pegangan. Pegangin. Terakhir kali gue bilang sama lu. Kenapa? Kalau lu mampus, bini lu jadi janda, lu pesen apaan buat bini lu? Udah gak ada pesan-pesanan. Bener. Tarik kalau bini lu janda buat bapak lu. Bapak gue udah ini. Lu ribet Ah, banget. ayo. Apa mau? Lu pukul. Oh, panas. Panas. Hah. Panas. Hah. Panas. Tapi jangan pukul. Pas. Pat, pat, po. Woi. Ayo. Hah? Apa sih, Lan? Bego. Pat. Pat, pat, tuh, pat. Hah. Hah, hah. Ah, wah. Asin. Main golok. Hah. Ayo sini. Hah. Ah. Lu kayak emosi banget sih sama gue deh. Sapi dagingnya mahal. Sapi. Masukin kolok lu. Tuh. Tajam tolol. Ini lu pakai. Udah nih aja. Hah. Wah. Wah. Aduh. Apa tuh yang dubung? Dia jatuh pada enak dah. Ini biar gua yang turun tangan lagi, yang mana lagi jago-jagoannya? Weh bang, hei, kalau kata Bang Iwan Fals jangan takut sama serdadu. Serdadu senjatanya cuma belati. Ini hari dua juga pengen jadu, tapi siapa bakal mati? Ada yang mancing ini ya? Udah bagaimana bang? Apaan? Gimana? Udah gimana aja lu? Ya jago-jago abang udah pada kalah, apalagi ada syarat keduanya. Wah, bang, lu nggak sih abang tuh dapetin perawan anak juragan gue. Terus? Bang, saya tahu yang namanya orang mati abang kudu sholatin. Jangan lupa lu kirimin doa. Jadi tadi berantem syarat pertama yang dulu penuhin, tapi masih syarat yang kedua. Sebutin syarat keduanya, Bang. Bang, kalau kata juragan gue ngalawat pakai baju hitam, pergi jauh ke pasar Keranji. Nih, juragan gue nggak pengen punya menantu Jepang jago berantem, tapi kudu sudah mengaji. Ustaz. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. أدم الصلاة على الحبيب فصلاته Oh iya. أنفاس جنات مفاتيح رحمة أنفاس جنات مفاتيح رحمة نغم حبيب الله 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 صلى والملائكة الكرام على الحبيب. Bagaimana Bang soal kilat saya tunjukin ngaji sekiranya juga Abang dengar apa sekiranya Bang Patur udah bisa duduk di pelaminan. Wah cukup Bang kalau kata juragan gue sama keluarga besarnya. Cukup soal silat buat dunia Abang jago. Soal ngaji buat akhirat Abang paling bisa. Nih jago cuma pesen mangga buka sebarang mangga buah kini dalam alapin. Bangga bukan teramat bangga. Calon mantu Abang Faktur yang juragan gue harap-harapin. Alhamdulillah satu rombongan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.